Nyob rau hnub no peb yuav mus kawm paub txog xya yam uas yuav pab rau cov niam los yog cov txiv los yog cov niam tsev los yog txiv tsev uas koj muaj hnub nyoog thaj tsam li 40 xyoo rov yav lawm, uas koj yuav hnov tau tias ua rau koj poob phaus tsis taus los yog yuag nyuab nyuab heev no ces xya yam no kuj yog tias kev noj thiab los yog kev ua rau yus kom yus ho pab tau yus me ntsis thiab. Ces yog tias nyob rau no koj yog ib tug uas koj yeej muaj hnub nyoog lawm tab sis koj yuag nyuab nyuab no ces xya yam no tej zaum yuav muaj ib yam uas pab tau rau koj thiab yog hais tias koj los nrog peb mloog sib cog kawm sib pab share mus kom peb sawv daws ho muaj kev paub kev kawm los thib khiav peb tus kheej thiab na yom. Ces thawj thawj yam los yog yam thib ib no no ces yuav yog hais tias thaum lub sij hawm yus noj na, no yog los txog qhov noj lawm na, thaum yus noj no ces yuav tsum noj kom more protein. Protein no ces txhais tau tias zoo tias nqaij, zoo li tib yam tias noj kom yus muaj zog no mas. Ces yog tias peb noj cov no kom ntau no ces ua rau yus thiaj li muaj zog. Thaum yus muaj zog lawm ne yus thiaj li muaj zog dhia exercise kom yus yuag tau thiab. Ces yog tias peb noj protein ntau no ces yuav ua rau peb yuag tau thiab no na. Ces qhov no kuj yog ib feem los ntawm txoj kev uas yus laus lawm yus tsis tshua nyiam noj nqaij ntau, yus tsis tshua nyiam noj protein, yus tsis tshua nyiam noj yam khoom ua rau yus kom yus muaj zog lawm na. Ces yog yus tsis noj ces yuav ua rau yus tsis muaj zog exercise, yuav ua rau yus tsis muaj zog taug kev, ces thaum no yuav ua rau yus xav so xav nyob xwb no ces yuav ua rau yus yuag nyuab nyuab thiab no na. Ces peb yuav tsum tau noj protein kom ntau thiaj li yuav pab rau koj thiab kuv peb yuag. Ces yam thib ob uas nws yuav pab rau koj thiab kuv peb yuag no no ces nws kuj yog hais tias yuav tau haus dej kom ntau. Yuav tau haus dej kom ntau vim rau qhov tias peb lub cev no yog tias peb tsis haus dej ntau ces peb yuav hnov tshaib plab tas li thiab no na. Vim rau tias nws qhuav qhuav thiab peb yuav xav noj thiab, nws haus dej ntau ntau thiab no ces nws yuav pab rau kom peb tsis txhob tias hnov tshaib plab tas li thiab nws yuav pab rau kom yus lose weight kom yus yuag thiab na. Dej kuj yog ib yam uas zoo heev rau yus lub cev thiab. Tshwj xeeb yog hais tias koj xav kom koj burn fat los yog kom yus yuag thiab yuag ceev thiab no ces yuav tau haus dej txias no na. Dej txias nws kuj yog ib yam uas nws yuav pab rau kom yus lub cev no nws ua hauj lwm zoo es kom nws ho pab burn more fat thiab no na. Ces qhov no kuj yog ib qho zoo heev li thiab. Ces yam thib peb no nws kuj yog ib yam uas lawv hu tias high intensity workout no na, ces nws yog ib co exercise uas peb yuav tau ua yog tias tsis yog ua maj mam, peb yuav tsum ua ceev ceev, ua dhia dhia, sib sib zog. Ces yog peb ua cov no ces yuav ua rau peb yuag tau lose weight thiab no na. Ces qhov no kuj yog ib feem yuav pab tau rau peb cov uas muaj hnub nyoog tab sis ua ntej koj yuav ua no ces yuav tau mloog yus tus kheej ua ntej es yus mam li ua thiaj tsis raug mob na. Ces yam thib plaub no kuj yog ib qho hais tias thaum uas yus yuav tau lift heavy thing na, ib yam tias yus yuav tau nqa tej yam hnyav hnyav xws li tias nqa kab, nqa kab hnyav hnyav no ces nws yuav muaj feem hais tias pab tau rau kom yus burn fat los yog kom yus lub cev ua hauj lwm zoo thiab no. Ces ib qho yog yus txoj kev nqa tej yam hnyav hnyav, tsis nqa kab los tau, nqa khoom hnyav los yeej tau, tab sis yuav tau tsum ntsuas yus lub zog thiab yus lub cev thiab na, ok. Tsis hais tias yus twb muaj muaj mob, yus twb mob laug mob duav los yus mus nqa no ces thaum no yuav ua ib qho injury rau yus los yog ib qho mob tom qab rau yus mob laug thiab. Ces yuav tsum tau mloog yus tus kheej yog qhov ntau tshaj os. Kev qhia no mas lawv yeej qhia kom ua li, tab sis thaum kev ua no mas yuav tsum ua li yus lub cev nws ua tau xwb na, ok. So ib yam no ces yam thib tsib no ces kuj yog ib yam tias yuav tsum tau pw kom txaus thiab na. Yog tias peb yoo yoo dab ntub no ces ua rau yus rog taus thiab os. Koj yoo yoo dab ntub no ces muaj ib feem kuj rog ib feem kuj yuag, tab sis feem ntau no yog rog ntau xwb na. Peb pw tsis txaus ces vim rau qhov tias peb lub cev, thaum tias yus pw tsis txaus no ces yus nyob ces yus pheej noj thiab noj ntxiv thiab ho pw tsis txaus, vim tias peb lub cev no mas peb burn fat los yog peb tshem cov uas no pav ywj thaum peb pw os, ces peb lub cev ua hauj lwm ces nws yuav burn fat vim rau qhov tias zoo li peb pw ib hmos no tag kis yus sawv yus lub plab twb nqig me ntsis yus twb hnov tau li ntawd na, thiab yus lub cev nkaus twb xoob lawm vim rau qhov tias yog yus pw no ces yus lub cev nws yuav ua hauj lwm nws yuav burn fat thiab no ces peb yuav tsum tau good enough sleep hais tias kom peb muaj sij hawm pw kom txaus rau peb tus kheej thiab no mas ho txhob muab over pw thiab ho tsis zoo thiab, pw kom txaus. Yog koj pw tsis txaus ces yuav ua rau koj thiab kuv peb yuag tsis tau thiab no na, nws muaj feem qhov cause tias ua rau yus yuag tsis tau yog yus pw tsis txaus na. Yam thib rau yuav pab rau koj thiab kuv peb yuag tau no ces yog peb haus tea na. Tea no ces lawv recommend cov hais tias green tea na, peb haus green tea no ces yog cov tea ntsuab na, ces yuav ua rau yus yuag tau thiab. Koj haus tea, cov tea twg los tau tab sis cov lawv hu tias green tea los yog thi ntsuab li ntawm kuv tus kheej no ces nyob ntawm tus neeg, tib tug neeg lawv haus thi, tib tug lawv haus tsis haum. Kuv mas kuv haus thi no ces nws ua rau kuv feel tau tias kuv yuav mob txheeb zig tej ntawd no, kuv lub cev tsis haum thi, ces kuv ho tsis haus green tea thiab. Tab sis cov ho haum no ces nws yuav muaj feem pab tau kom yus lub cev yuag thiab no na, qhov no kuj yog ib qho pab thiab. Ces yam kawg nkaus los yog yam thib xya uas hnub no peb yuav sib cog kawm ua ke no ces yuav ua rau peb yuag tau thiab nws yuav pab kom yus lub cev no burn fat thiab no na, ces yog coffee na. Coffee no mas kuj muaj coob coob tus lawv kuj nyiam haus thiab na, tab sis yog koj haus coffee no ces koj txhob tso piam thaj sugar rau os. Yog koj tso piam thaj sugar qab qab zib lawm ces nws tsis consider yog ib qho burn fat los yog nws tsis consider ib qho pab rau koj kom koj yuag thiab. Koj haus coffee thiab kuv haus coffee no peb tsuas haus cov hais tias yog kiag coffee ua kua dub dub haus xwb no ces nws yuav pab rau kom yus yuag thiab. Yog tias peb muab cov khoom uas qab qab tso rau hauv ces nws tsis consider hais tias ua rau yus yuag tau lawm thiab, nws ua ib qho weight nce rau yus, ib qho kev tias rog ntxiv rau yus thiab no na. Ces yog tias yus xav kom yus yuag no ces yuav tau haus cov tea, I mean cov coffee, nws yuav tsum yog cov coffee tiag tiag xwb es tsis tso dab tsi li no ces ua rau yus yuag tau thiab na. Ces xya yam no kuj yog xya yam uas yuav pab rau peb cov niam tsev los txiv tsev uas thaum peb muaj hnub nyoog 40 xyoo rov yav, yog tias peb tsis noj kom yog, peb tsis ua kom qhov yog no ces yuav ua rau yus yuag nyuab nyuab na. Yog qhov yus laus lawm yus lub cev tsis muaj zoo, yam li lub tsheb tsis yog brand new lawm, nws tsav over mais ces nws yeej yuav muaj qhov puas puas, yuav muaj qhov tsis tshua zoo lawm no ces yuav tsum tau kho tas li tas li, yuav tsum tau puas qhov twg kho qhov ntawd. Ces yuav tsum tau noj kom zoo, haus kom zoo, haus kom txaus, exercise kom txaus, thiab yuav tsum ua exercise thiab yuav tsum pw kom txaus thiab no ces peb lub cev nws toob kas txoj kev yus hlub yus tus kheej heev na. Ces yog yus hlub yus tus kheej ces yus tsum ua cov no rau li, noj kom zoo, exercise, pw kom txaus, take care yus tus kheej mas yog li no. Yus hlub yus tus kheej tsis yog yus yuav zaub mov qab qab rau yus noj, yus hlub yus tus kheej kuj tsis yog hais tias yus yuav pw kom ntev ntev thiab, kuj tsis yog li ntawd thiab na yom. Ces nyob rau xya yam no vam thiab cia siab tias txawm nws pab tsis tau koj tag nrho los yuav pab tau ib yam nyob ntawm xya yam no rau koj thiab. Yog tias koj muaj ib tse neeg es lawv muaj struggle los yog lawv muaj txoj kev nyuaj txoj kev ua yuag no ces tej zaum qhov no kuj pab tau nws thiab na. Pab tau nws thiab, koj hlub tshua txog nws ces kav tsij ho pab faib mus rau nws tau mloog ua kev paub thiab. Kuv los kuj yog ib tug tab tom kawm kawm thiab, kuv kuj tsis yog ib tug professional tab sis kuv yuav coj los qhia li qhov kuv paub xwb. Yog nws tsis work rau koj no ces tsis txhob muab ua tias tiag tiag rau yus thiab, yuav tsum tau mloog es yuav tsum tau noog yus tus kheej na, ok. So vam thiab cia siab tias qhov no yuav pab tau rau koj ib tug niam tsev los txiv tsev thiab. Ua tsaug ntau ntau, mam ntsib koj rau zaum ntawm no, kuv yog Maiv Lis.